Maniitsup taamanikkut Sukkertorbinip oqaluttuassartaata ilamerngata samminerani kingullermik niuertoqarfittut sooq pilersinneqarsimanersoq sammivarput. Maniitsumilu illuni sanaartukkani nutaannginnerpaat niuertoqarfinngornerup kinguninngua pilersinneqartut maannakkut katersugaasivittut tamarmik atuuttut oqaluttuassartaat sammeriarlugit Maniitsormiut malunnaatillit ilaat Peter Jørgensen, Ataqqa aammalu Christine Donatusenni ilisaritilaarnikuuagut. Niuertoqarfik Sukkertorben kingorna Maniitsumik ateqalersoq eqqaataarfeqarluartarnera pillugu niuertoqarfinngortinneqarpoq. Taamanikkummi arferitorsuat Europami ikummatissattut takornarneqarpoq. Europamilu aqquserngit amerlasoorpassuit qullii nunatsinneersunik arferitorsuinik ikummatersorneqartarsimapput. Aap, tassami taamanikkut orsoq kisimi tunisaavoq. Tassa siunertaavoq arfanniarnermi orsut. Aamma siatanngorlugit maani suliarineqartarsimapput, tassa siataat, siatsinermi iginneq nappartunut poortorlugu taavalu orsut aamma tarajorterlugit avalatsinneqartarsimallutik. Taamaalilluni orsoq piniartut orsuerniartalersimapput niuertoqarfimmut taavalu nappartarpassuit avalatsinneqartalersimallutik. Taamaalilluni tassa orsoq Danmarkimi silami qullernut atugaanera tassa orsuerutinik ingerlanneqarsimavoq. 1900 kingorna immaqa tikittuugukku aalisarnermut nuugiartulerneq, piniartuunermut. Tassa siorna ukiuni eqqartukkatsinni aalisarneq ingerlanneqarsimanngilaq. Tassa piniartuuneq taamanikkut annerusumik inuussutissarsiutaammat. 1900 kingornatigut tassa 20-kkut ingerlalerneranni, aallartilerneranni, saarullippassuit takkussimapput. Taamaalillutik nunatsinni aalisarneq aammalu Maniitsumi aallartissimavoq. Aallaqqaammut soorunami immaqa qaannamik jusimassaaq. Tassa aalisarneq ingerlatilersimavaat aalisakkat tunisaalermata. Aalisakkat tunisaanerat aallartimmat, immaqa siulliullugu taalaartuugukku taamanikkut Søren Lebert maani saffiuutut allaasiortutut sulisimasoq Danmarkimi ilinniarsimasoq maanga tikissimavoq. Taavalu namminerisaminik umiatsialiorsimalluni. Taavalu tamatuma kingunersimavaa maani piniartut aalisarnermut ikarsaalernermanni umiatsiartaartulersimammata. Tassa umiatsiartaartulersimapput namminneq sanaaminnik taavalu aalisarneq aallartissimalluni taamaalilluni. Kisianni tamanna sioqqullugu Ole Hannili Naalagarsuani taamanikkut taasagaat pujortuliaqalersimavoq. Aalisartut aalisariassagaangata ullaakkut, ullaaralannguaq. Umiatsiaat kalillugit aalisarfissaannut ingerlanneqartarsimapput Hannili pujortuliaraanit. Taavalu ulloq naaleraangat aamma aaneqartarsimapput kalillugit timmut kalillugit. Pissutigalugu aalisakkat nutaarpiaanerini aqiliutinnagit nunami taajortigassatut suliarineqartussaammat. Tissasarsimavat qularnanngitsumik. Aamma sulisorpassuusarsimassavat. Suu, tassami aalisakkat tunisaalersimapput taamanikkut. Aallaqqaammut klipfiskin taaneqartarsimapput tassa taajortikkat panertillugit. Kisianni tamatuma kingorna taajorterlugit puunut poortorlugit avalatsinneqartalersimapput. Aalisartut taamak unnuarsuarmut suligunik suliaminnik aalisakkanik sulinerminni tikiutaminnik unnuarsuarmut suleriarlutik. Taava aamma ullaaralannguaq ullaakkut aamma sila ajortinnagu uammut kalinneqartarsimapput. Taamaalilluni aalisarneq qaffagiartulersimavoq saarullippassuit takkusimaalerneranni. Jens Bech Atarsua inuusimavoq inoqatiminut uummateqarluartoq piniartoq piliniallaqqissorlu. Atarsua 1873-imi inunngorsimavoq, ukiullu 60-it tungaanut eqalunniartarfitsik piliniartarfitsillu qaarsutsiaat ornittuartarsimavaa, taanna Maniitsup isortuata qinnguata silatinnguani inissisimavoq. Atarsuup qaarsutsiaani misigisimasaata ilaat 1932-mi pisimasoq Hans Larsenip Qutuup aamma maniitsormiusup atuffassissutigigaa, atagu akunniliutigilaartigu. Jens Bech Atarsua. Qulluiarpassuit. Ukiorpassuanngorput aasat tamakkiallugit eqalunniartarlunga Maniitsup kangerluisa ilaanni isortup qinnguani qaarsutsiami. Soorunalumi aasarpassuarni inuussuissarsiortuarfigereersimasanni misigisartakkakka assigiinngitsorpassuugaluarput. Tamalaanillu oqaluttuassarsiffiugaluaqisoq tamakku sarsutiinnarlugit qulequttami taasakka oqaluppalaarilaarniassavakka soqutiginagu allanit allaatigineqarsimasinnaanerat. Kangerlummi najugara kisimi aasaq manna taama qulluiaqartigisimanngilaq. Maniitsup kujataa avannaalu kiisalu Kangaamiut Napasullu eqqaat tusarpara aamma tamakkoqarsimaqisoq. Uagulli najugarput sualunnersaasimannguatsiarpoq. Ulloq 30. juni niuertoqarfimmit Maniitsumi taallarpugut kangerluup isortup qinnguanut qaarsutsiamut eqalunniareertorluta. Aqqutaani aalisakkanik piniartareeratta juulip pingajuanni ornigarput tungaalipparput. 15-20 kilometerisut suli ungasissiguunarlugu immami qulluiarpaat tikereerpagut. Siornagut taamaanneq ajormat taannaqa allagiummerpara. Nunamit avalaffimminnit taama ungasillereersimatigereeraluarlutik taamaattoq suli uumapput. Tassalumi nunaqarfigisarput tikikkiartortillugu amerligaluttuinnarlutik. Nunaqarfigisatsinnut tulaleriallartugut tiningajuataarluni sissaq tamarmi aalaaluppoq qulluiarpassuarnik. Sissamut tuteqqaarama qaararpaluttut seqquluallannerit amiilaaminaanngitsuunngilaq. Umiatsiaq pituppara ulittarnerup killinganut, sissarlu siamaseqimmat pituutaq takisuugaluartoq aqqutigalugu umiatsiaamut ikaraartorsuanngorput. Aasap pissaarititaanik piliniartuartarsimanera aammalu inoqatiminut ajunngitsulioruma tussiussia eqqarsaatigalugu Maniitsormiunut ilisimaneqarluarsimavoq. Tassa Atarsua aasatileraangani immaqa siullermik eqqaagukku nulia miikkuuli marloriarluni uillartarsimavoq. Taavalu pingajussaaneerutigalugu uineqqiutigisimagamiuk Atarsua Jens Bech. Taamaalilluni taakku aappaaviit aallaarsinnaaqarsimapput uani kujatitsinni isortumi, isortoq qinnguani qaarsutsiami. Tassa aasatileraangatik ilummukartarsimapput taavalu qaarsutsiami aasisarlutik. Tappavunga Atarsua aasisarnerminni marloriarluni nalaataarsimavoq imaannaanngitsunik. Tassa siullermik Paninnguat Sofiamik ateqarsimasoq. Tappavunga aallaarsimatillutik toqusimavoq. Aammalu tappavani iliveqarluni. Taava kingusinnerusukkut aamma tappavani aallaarsimanerisa nalaani. Aamma nulia miikkuuli aamma tappavani toqusimavoq. Qujanartumik taamanikkut piniarianik ineqarsimapput tassa ajoqi Ajoqi Jonas Stormeri tappavanneqataasimavoq piniariartunut. Taamaalilluni nulia aamma tappavani iliveqarpoq Jonasip Stormerip ilisimavoq tappavani qaarsutsiaani. Taakku Atarsuup Paninngua nulialu tassa tappavani qaarsutsiaani iliveqarput. Manna najugarput tassa Atarsuup qimasuleqarfigisimavaa. Kisianni tassa umiatsiaanik Maniitsup illoqarfiata iluani inissiivissaq ajornakkusuulermat taanna pissutaagunarluni manna Atarsuup qimasuleqarfia nunagissagaasimavoq taamaalilluni manna najugarput narsiumaniinnarsuanngorsimavoq Atarsuup qimatulivii tamakku tamarmik ersigunnaarsimapput. H.C. Petersenip allaaserisaa malillugu meeraagallarneqarnermini eqqaavaa Atarsuakkunnut pulaartarnertik. Siullermik immaqa eqqaagukku Kuuttartumi illoqaqqaartuusimapput Atarsuakkut Jens Bækkikkut taavalu Paavia Josefsenikkut. Kuuttartup avannamut qinnguusaani illoqaqqaartuusimapput. Taava H.C. Petersenikkut meeraagallaraanni pulaartarnersaarutaani eqqartorpaa Atarsuakkut tikikkaangamik kalaaliminuuteqartarsimaqaat tassami najugaat eqaloqarfiuvoq allanillu aamma piniagassaqarluni soorlu tuttut aalisakkat aammalu ukiumut qisussat tamakku minittarsimanngilaat. Taavalu tamaanga silovaraangami Maniitsumut Atarsuaq qimatuliortoreeraangami H.C. eqqaamasassartaa malillugu oqaloqatigiippaluttut tusaalarsimavaat. Atarsuaq qimatulertarsimavoq kikkut pajutassatik eqqarsaatigalugit oqaluuttarsimapput tulliani qimatusaruni kikkut pajunneqassasut aammalu suut qimatuliimmiittut tiguneqassasut. Ileqquarsimapput pissakinnerusut nunaqqatitik piliaminnik pajuttortarsimagaat. Tamakkulu pissallit pinnagit oqartarsimavoq pissakinnerusut pillugit piliniartarsimallutik. Taamaalilluni nunaqqatiminnut qanoruna ajunngitsuliornerujussuaq maani Maniitsormiut siulliummata ilaanni eqqaamaneqarpoq. Atarsuaq taamatut tunisiumattunersuarni pillugu oqarsimasut aamma H.C. eqqaavaa tassagooq asanninnermik. Atarsuaq taama oqarsimasoq eqqaamaneqarpaa. Pisortat iluamik aaqqissuutamik taamanikkut ikiorsiineq ajorput. Taamaattumik Atarsuup inuppassuarnik nerisassarniarnikkut ikiuiuartarsimanera tupinnanngitsumik annertoorujussuarmik isumaqartinneqartarpoq. Atarsuup qimatulivigisartagaata tungaanut aqqutit ilaanni inuusuttut ikaartarfiliornikuupput, atserlugulu Atarsuup ikaartarfia. Atarsua utoqqalilluni kisimiilereerluni 1945-mi toquvoq. Aamma taaneqarsinnaavoq taamanikkut tamatuma nalaani, ukiut taakkartukkatta nalaani Amerikamiut nunatta avataani aalisarsimapput nataarnarniarlutik. Nataarnarpassuillu pisaasalersimapput taamanikkut. Taavalu maani maanga suliartortut ilaat Niels Laurits Nielsen Kangaamiut niuertorusiulluni tamanna iluatigilerlugu misiliisimavoq nataarnarniarnermik. Taanna iluatsissimagunarpoq. Maanilu aamma nataarnarnermik ingerlanneqalersimalluni. Taamanikkut qallunaat kisimik taariikkattut, qallunaat kisimik kiffatut niuertoruseqarfimmi sulisuuneqarput. Kalaallit sulilermata, sulisuuneqartalermata, naalagaassatut tassa tiguneqartalersimapput. Soorlu nataarnarniarnermi ittuusimavoq Jens Nykjær nataarnarniarneq umiatsianik avataani nataarnarniarneq ingerlatereersimallugu. Taamaalilluni nataarnarniarneq siuariartulersimavoq. Aamma taassuma malitigisimavaa eqalussuarniarneq, eqalussui amii tiguilu aamma tunisaassimagamik. Tamakku umiatsiartaartuersut aamma ilanngullugit tamakku piniagarisarsimavaat eqalussuit naalagarsuarnut tunisarlugit. 1927-mi maajip 18-ianni inunngorpoq Niels Carlo Heilmann, Karlo. Taamanikkut Maniitsumi eqqaanilu aalisarneq inerisarneqalaalereersimavoq. Heilmannikkullu qatanngutigiit aalisartorsuartut taaneqarsinnaalluartut ilagaat. Qatanngutigiit Heilmannit angajullersaraat. Tassa taakkua qatanngutigiit aalisarnikkut siuarsaqatangaatsiarnikuupput taasariaqartut inuit ilagaat. Taanna Karlo, Niels Carlo Heilmann aalisartorsuuvoq, suupput qatanngutigiit taakku. Taavalu ukiup ingerlanerani Kalaallit Nunaanni aalisartut peqatigiit pilersiortinneqarmata aamma kattuffeqalermat Niels Carlo Heilmann KNAPK-mi, tassa Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffianni siulittaasuusimavoq. Eqqaamanerlunngikkukku ukiut 17-it siulittaasutut atuussimavoq. Aamma taassuma saniatigut kommunalbestyrelsimi landsrådimilu aamma nunatsinni siuarsaasut tusaamanertut ilagalugit. Taanna aalisartut ukiuni kingullerni takutitsilluarsimasut aalisarnikkut. Tassannga aningaasaateqarfimmit nersunnaartarnerartalerput. Aamma pissusissamisoorunarpoq tamanna siunertaq ajunngitsumik maannamut tassa takussutissaqarluni ingerlalernikuuvoq. Eqaluit aamma taajorterlugit tunisassiassatut ingerlatilerneqarsimapput. Nappartarpassuit ukiumut tunineqartarsimapput, soorlu Kangaamiut eqqaani, Napajullu eqqaani, Maniitsullu eqqaani eqaloqarfilassuummat. Taava eqaluit nalaani natarnarniarneq, qanoruna, eqalunniarneq ingerlanneqartarsimavoq. Taavalu eqaluit nappartat tamakku naammassigaangata asimi eqalunniarfinni Hannilip pujortuleeraanik aaneqartarsimapput. Kingusinnerusukkut maani Maniitsumi aalisartut pillammaaneri pujortuleertarnerisa nalaani namminneerlutik nappartat taajortigaatitik maanga tuniartortarsimavaat. Taaneqarsinnaavoq eqalunik taajorterinermi nalaani tassa 1910, qanoruna, 1903-miit 1940-mut tassa ukiuni 36-ni eqaluit nappartanut poortukkat, taajortikkat, naalagarsuarnut tunineqarsimapput nappartat 7236. Tassa avalatsillugit tunisassiassat. Maniitsumi. Maniitsup eqqaanilu. Pisat nappartanut taajortikkat. Una taajorterineq ingerlanneqartarsimavoq aallaarsimaffinni, eqaloqarfinni. Taavalu nappartanik Hannilimit pissarsiinneriarlutik namminneq eqalunniartarfimminni tisallugit nappartanut poortorlugit tunisassialersimavaat. Taamalu avalatseriaannanngorlugit maanga niuertoorfimmut ingerlanneqartarsimallutik. Nappartassat tikisinneqartarput nappareernagit, nappartassat ataatsip qisuttassai ataatsimut qilertaasarput. Kisianni soqqartassai ilanngullugit uku nataassai aamma immikkut qilersugallutik tikittarput, taavalu nappajat, nappajanik taasartarpaat nappartanik nappaatiterisut nappartanik sulisartut. Tamakkua nappakaatitertarpaat soqqartalersorlugit, nataalerlugit. Taavalu tamakkua eqalunik taajorterisartut. Taamanikkut KGH-toqqamut naalagarsuarnut aaginnartarpaat Namminneq qassitigussallugit nappartat aalajangiinnartarlugu. Eqaluppassuaqartittarsimavaat pingaartumik Kangaamiut eqqaani, Kangaamiut avannaani. Eqalussuut, qanoruna. Kangerlussuup avannaatungaani Johannes Kreutzmann ujuannaat taamanikkut, taavani Kangerlussuup aata avannaatungaani. Kangerluarsunnguami. Eqaluppassuarnik taajorterilersimavoq. Taassuma ernersiaa Johannes Kreutzmanni aamma Tiinnasaalaami taaneqartartoq. Oqaluppalaarnera malillugu aasaannarmut Kangerluarsunnguami nappartat 108 ujuannaap pissarsiarisimavai, tunisimavai. Soorunami taama amerlatigiuaannarsimagunanngillat. Nappartat tunineqartarsimapput eqaluit aappillaarinnerit qaqortuillu nerpillit immikkoortillugit. Nappartanut puurtat aappaluttoq. Johannes Kreutzmanni oqaluttuarnera malillugu nappartaq ataaseq 10 kroneqarsimavoq tuninerani. Taavalu qaqortuit nerpillit 7 kroneqarsimallutik. Tassa taamaalillutik Maniitsup eqqaani eqalunnik tunisassiorneq ingerlalluarsimasutut aamma taaneqarsinnaavoq. Taamani taakkunani ukiuni, tamakkunani ukiuni.